السلام عليكم اعزائي الطلبه والطالبات، ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. مرحبا بكم في القناه الدعم الجامعي. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نستمروا في السلسله ديال بريباراسيون موديل اناليز 1، وان شاء الله في هذا الفيديو غادي نعمل واحد الدراسه ديال واحد الداله سو فورم كوس سي ام. نبداو على بركه الله. اكزامان كوس سي ام سوا لا سويت دبليو ان qui contient un grand n, l'ensemble n, la suite est définie par wn égale voilà égale à n exponentielle moins n. La première question, voilà, donner la fonction f de x pour x qui contient à l'ensemble R. Voilà, عندنا هنايا 4 ديال الاختيارات، دونك 4 ديال الاختيارات. Donc la première, le choix f de x égale à x exponentielle de x, ou bien f de x égale moins x exponentielle moins x, ou bien f de x égale à x exponentielle moins x, ou bien le choix autre. C'est très bien. Donc la deuxième question, voilà, la deuxième question, donner la dérivée de la fonction f' de x. بعد ما غادي نحددوا la fonction f de x غادي نعطيو la dérivée ديالها. La dérivée ديالها واش f' de x égale à exponentielle de x factoriel de 1 moins x, ou bien f' de x égale à moins exponentielle moins x factoriel de 1 moins x, ou bien donc f' de x égale à exponentielle moins x factoriel de 1 moins x, ou bien la réponse autre. بعد ما غادي نحددوا la fonction f de x هذيك الساعه غادي نختاروا la dérivée ديالها. C'est très bien. La dernière question, بعد ما غادي نحددوا la fonction بعد ما غادي نحددوا la dérivée f' de x غادي نحددوا لو دومين دو ديفينيسيون ديال لا ديريفي اف بريم. داكور، انطلاقا من لا ديريفي. سي تري بيان. دونك عندنا هنايا 4 يعني عندنا هنايا 4 ديال الاختيارات. فوالا، حاولوا تفكروا في هذا ليكزامان، ابخي ان شاء الله نشوفوا لا سوليسيون. La première question, on a la suite wn égale n exponentielle moins n. C'est très bien. Voilà, quel que soit n qui contient l'ensemble n. بغينا la fonction f de x. فقط غادي نعوض x ب n. f de x égale quoi? Égale بلاصة n غادي نعوضها x exponentielle moins x. Quel que soit x qui contient l'ensemble R. C'est très bien. Voilà, la réponse de la question. f de x égale à x exponentielle moins x. Voilà, غادي نقلبوا عليها هنايا في هاد الاختيارات. قلنا voilà, f de x égale à x exponentielle moins عندي moins x. Voilà, غادي نشوفوا a دونك فو، دونك يعني الاختيار بي ما عندناش، او غادي نشوفوا الاختيار سي. فوالا، عندنا اكس اكسبونونسيال موان اكس، و غادي نكوشيو على الاختيار سي. سي تري بيان. La deuxième question, dériver la fonction f' de x. C'est très bien. دونك عرفنا بلي لا فونكسيون اف دو اكس ايكالا اكس اكسبونونسيال موان اكس. غادي نمشي نعمل الاشتقاق ديال هاد لا فونكسيون. ايكال كوا؟ ايكالا اكس اكسبونونسيال موان اكس. سي تري بيان. دونك الا لاحظتينا عندي هنايا دو فونكسيون. فوالا، ايكالا اف بريم في جي زائد كوا؟ زائد اف فوا جي بريم. سي تري بيان. فوالا، دونك يعني اف بريم دو اكس هذا جوست رابيل. دونك غادي نعمل الاشتقاق ديال اكس. فوالا، اكسبونونسيال موان اكس زائد اكس دونك ليكسبونونسيال موان اكس. تري بيان. الوغ اف بريم دو اكس ايكال كوا؟ دونك الاشتقاق ديال اكس ايكال 1، سيتادير غتبقى لنا اكسبونونسيال موان اكس. سي تري بيان. و الاشتقاق ديال اكسبونونسيال موان اكس هو موان اكسبونونسيال، حيت كنعرفوا بلي ليكسبونونسيال ديال او شنو هو. دونك كنعمل او بريم اكسبونونسيال دو او. داكور، دونك هذا جوست رابيل. سي تري بيان. دونك قلنا بلي هنايا غادي تبقى لنا اكسبونونسيال موان اكس. قلنا الاشتقاق ديال اكسبونونسيال موان اكس هو موان اكسبونونسيال دو اكس، يعني موان اكس اكسبونونسيال موان اكس. وغادي نفاكتوريزي هاد ليكسبونونسيال موان اكس.
Voilà, donc f' de x égale exponentielle de x factoriel de 1 moins x. C'est très bien. Donc هذا هو الاشتقاق ديال f' de x. Donc voilà, donc قلنا بلي f' de x égale quoi? Égale exponentielle de x 1 moins x. Voilà. Donc عندي كذلك هنايا voilà, donc عندي هنايا voilà exponentielle donc عندي هنا exponentielle عفوا عندي هنا exponentielle moins x. donc انا درت هنا بلس. donc هنا faites attention عندي هنا moins x. voilà, donc le choix A, donc الاختيار donc يعني A خطأ، الاختيار B donc يعني خطأ، الاختيار الصحيح هو C. c'est très bien. وكنجيو تنكوشيو. Voilà, donc on a f' de x égale à exponentielle moins x factoriel de 1 moins x. Très bien. La troisième question, donnez le domaine de définition de la fonction f' de x. باش نحددو le domaine de définition. Donc le domaine de définition ديال واحد la fonction f' de x دائما كنعملو la fonction f' de x égale 0. d'accord. هذه دائما كنطلقوا منها باش نحددوا واحد لو دومين دو ديفينيسيون ديال واحد لا فونكسيون ديال واحد المشتقه. دونك كنعمل f' de x égale 0. c'est-à-dire quoi? c'est-à-dire exponentielle moins x factoriel de 1 moins x égale 0. اكيد ان exponentielle moins x différent de 0. voilà, 1 moins x هو اللي كيساوي 0. c'est très bien. alors x égale quoi? égale 1. voilà, donc le domaine de définition égale R ما عدا 1. ou bien بصيغة أخرى moins l'infini 1 اتحاد 1 plus l'infini. c'est très bien. donc هذا هو la réponse de f' égale quoi? donc يعني égale à 1 moins l'infini 1 اتحاد moins 1 plus l'infini. voilà, donc la réponse هو C. donc remarque bien, donc de f' égale à donc يعني R. هذا هو le domaine de définition. voilà, donc غادي نكوشيو C. c'est très bien. voilà. Voilà, زدت لكم واحد السؤال هو calculer l'image f de 0 et l'image f' de 0. donc كنعرفوا بلي la fonction f de x égale x exponentielle moins x. voilà, غادي نحسب l'image ديال هاد la fonction في الزيرو. c'est très bien. donc x غادي نعوضها بالزيرو multiplié par exponentielle de 0 égale quoi? donc égale 0. c'est très bien. donc d'abord عرفنا بلي l'image de la fonction voilà, donc f de 0 égale quoi? égale 0. c'est très bien. كنعرفوا كذلك la fonction f' de x égale exponentielle moins x factoriel de 1 moins x. voilà, وغادي نحسب l'image f' de 0 égale quoi? donc exponentielle de 0 factoriel de 1 moins 0. c'est très bien. donc f' de 0 égale quoi? donc égale 1. donc 1 fois 1 donc c'est 1. c'est très bien. voilà, donc f de 0 égale à 0 وكذلك f' de 0 égale 1. voilà, غادي نمشيو نقلبوا عليها هنايا. voilà, donc يعني f de 0 égale 0 f' de 0 égale quoi? égale 1 plus 1. voilà, donc la réponse هو C. c'est très bien. donc غادي نكوشيو على la réponse C. فوالا الى عندكم بليزيور ديال لي كيستيون ما تنساوش توضعوا في كومونتير وبارطاجيو لو لين ديال لا فيديو مع تو لي زيتيديو باش ان شاء الله توم يستافدوا. اي بون كوراج.